Teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ shehˍ ponˬ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon g'awˇ nyi k'o, ngaˬ hui ponˬ biˇ lawꞈ jaˇ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ ve mehˆ g'uˇ htaˇ nawˬ shiˆ baˬ taˍ laˇ ve. Teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ shehˍ ponˬ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon g'awˇ nyi k'o, ngaˬ hui ponˬ biˇ lawꞈ jaˇ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ ve mehˆ g'uˇ htaˇ nawˬ shiˆ baˬ taˍ laˇ ve. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, teˇ nyi le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ yawˇ piˇ laˇ chehˇ ve, yonˍ ve hk'aw nawˬ chiˇ aꞈ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ leh hk'aˬ htaˆ chi htaꞈ dawˇ biˇ lawˬ chehˇ-oˆ. Teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ shehˍ ponˬ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon g'awˇ nyi k'o, ngaˬ hui ponˬ biˇ lawˬ jaˇ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ ve mehˆ g'uˇ htaˇ nawˬ shiˆ baˬ taˍ laˇ ve. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, teˇ nyi le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ yawˇ piˇ laˇ chehˇ ve, yonˍ ve hk'aw nawˬ chiˇ aꞈ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ leh hk'aˬ htaˆ chi htaꞈ dawˇ biˇ lawˬ chehˇ-oˆ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, teˇ nyi le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ yawˇ piˇ laˇ chehˇ ve, yonˍ ve hk'aw nawˬ chiˇ aꞈ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ leh hk'aˬ htaˆ chi htaꞈ dawˇ biˇ lawˬ chehˇ-oˆ. Hk'aˬ htaˆ chi htaꞈ dawˇ biˇ lawˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ pon paw la peuˬ ve Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ hoˉ naˍ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ สวัสดีค่ะ မင်္ဂလာပါ tehꞈ k'oˆ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. Ha lehˬ jaˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ to teˇ geh gaˬ la leh awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ, kuˬ laˇ paˇ laˇ ve ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi le Saˍ laꞈ Naˍtanˍ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi cawˬ Saˍ laꞈ Pawˇluꞈ teˇ hk'oˆ htaꞈ taˍ leh le ngaˬ hui cawˬ kaˬ lo committee awˬ hoˉ naˍ bon yaˇ shiˉ yaˇ yaꞈ nyi gaˬ la chehˇ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬ paˉ ve bon hoˉ bon naˬ ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Ponˬ taˍ ve 20 a pa hk'e htaˇ, Saˍ laꞈ Naˍtanˍ tawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Hk'aˆ bon chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ geh laˬ leh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kuˬ laˇ paˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laˬ hpehꞈ laˇ maˇ laˬ hpehꞈ laˇ yawˇ na ve le. Ngaˬ kaꞈ yaꞈ taw jaˇ le, k'ai tuˬ naˍ, k'ai tuˬ naˍ, ngaˬ miˇ aꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. K'ai laˇ, taˇ k'ai laˇ. Chi hpaˇ Htaiˇ chaw kawˆ puiˉ jaˇ ve k'oˆ le, Htaiˇ hkawˇ teˇ hkawehˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Hk'e leh shu kuˬ laˇ-oˬ k'o k'ai neˬ na yoˬ le. Shu kuˬ laˇ-oˬ k'o k'ai neˬ. Hk'e ngaˬ kaꞈ maˇ gaˬ jaw ve pa taw leh le, laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ laˬ ve chi awˬ hk'aw leh bon hkawˇ maˍ gaˇ jaˇ leh laˬ ve maˇ heˆ awˬ yaꞈ nyi le. Maˇ gaˬ jaw ve pa taw leh hk'e k'o nawˬ hui bon chiˇ mvuh pehˇ te ve chi hk'aˬ hk'e te leh naˍ, oˇ ve aꞈ ca henˇ yuˬ la ve teˇ law yuˬ le. Oˇ ve teˇ maˬ nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ laˇ leh gaˬ la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o gaˬ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ a k'a nawˬ mehˬ shehˉ lo hk'a gaˬ ca taˆ g'awˬ la ve, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi shaꞈ naˍ taˍ htaꞈ a naˍ jaˇ ve yoˬ. Bon kanˉ te ve 26 hk'awꞈ gaˬ-oˬ, teˇ pawˆ kaꞈ chi hk'e bon maˍ laˇ k'oˆ leh shu ca g'awˬ la ve teˇ pawˆ kaꞈ maˇ cawˬ jaw sheˍ le. Hk'e k'o yaꞈ kaꞈ yaꞈ taw jaˇ ve le, a kaꞈ a naˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hpaˇ cheuˬ ve kaꞈ a heˆ k'oˆ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ naˉ, yaꞈ nyi g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le teˇ geh hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ peuˬ ve pa taw leh, a hkaw aˬ piˇ laˇ leh kuˬ laˇ paˇ laˇ peuˬ ve pa taw leh teˇ geh awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ shaˍ laꞈ naˍ taˍ teˇ hkui naꞈ uˉ te daꞈ k'oˆ leh awˬ baˬ lo kuˬ tawˆ e laˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ naˍ dawˇ leh, yaꞈ nyi nawˬ awˬ yanˇ hk'aˬ maw yehˇ tuˬ le. Yaꞈ nyi nawˬ awˬ yanˇ hk'aˬ maw yehˇ tuˬ le. Ngaˬ kaꞈ teˇ naˍ liꞈ awˬ leuˉ lehˬ maˇ k'ai hehˉ k'oˆ piˇ ve le. Yaꞈ sheh mvuhˇ hk'aw paˍ teˇ k'oˆ a paˇ leh chi hpaˇ nyiˇ naˍ liꞈ bon maˍ tuˬ yoˬ k'o, bon kaꞈ maˇ maˍ puiˉ nyiˇ naˍ liꞈ liꞈ le. Teˇ shiˉ le le bon maˍ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ shiˉ le le g'a maˍ jaw kuiˬ k'o, 15 mvuhˇ nyi awˬ leuˉ maˇ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ maw maw teˇ pawˆ laˬ leh maˇ gaˬ jaw kuiˬ, oˇ hk'e naˆ ma hkawˇ k'o a htuˇ le hpiˇ shehˆ daˇ neˬ le nawˬ hui k'o oˇ hk'e k'oˆ paˇ ve awˬ le. Oˇ hk'e k'awꞈ bon g'a maˍ teˇ k'o lehˬ, teˇ naˍ liꞈ liꞈ hk'e k'ai la ve le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ naˉ le G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon awˬ g'aˇ shaˉ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh Hehˉ naˍ riˍ, Hehˉ naˍ riˍ k'oˆ leh teˇ hkui teˇ hkui cawˬ nyaˍ chehˇ ve yoˬ le. Maˇ mawˬ jaw kaꞈ awˬ meh chi awˬ kaˇ jaw jaˇ hehˉ le. Kanˉ te laˬ ve 26 hk'awꞈ gaˬ-oˬ, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ maˇ heuˆ hpehꞈ leh, heuˆ hpehꞈ kaꞈ maˇ heuˆ naˉ le. Yaˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ, haˉ k'a paˍ ehˉ teˇ g'aˇ. Yaˇ miˇ uiˍ teˇ g'aˇ chi awˬ liꞈ teˇ chi taˇ heˆ aˉ taˇ leh, maˇ k'awꞈ heˆ laˇ-oˬ. Yehˬ k'a g'a-oˬ le. Teˇ hkui Htaiˇ chaw teˇ chi le lo ceh chehˇ a taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ naˉ, teˇ hkui ngaˬ awˬ puˍ cawˇ te a ve naˉ neˬ le. Aˉ hk'aw hk'e k'o a puˍ cawˇ a puˍ cawˇ tiˉ k'oˆ laˇ mawˬ le. Hk'e k'o maˇ mawˇ shiˍ dawˇ kaꞈ awˬ puˍ cawˇ te a ve le teˇ hk'aw le. Hk'e k'o yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ cawˬ, maˇ mvuhˇ miˬ ve cuˇ yiˍ aꞈ peuˬ leh, teˇ hk'aw mvuhˇ ciˇ tuˬ suhˉ jehˬ hpawˇ shaˉ naˉ lonˉ awˬ hk'aw lo teˇ hkui loꞈ e leh kanˉ te chehˇ-oˬ le. Kanˉ maˇ jaˇ yawˇ kaꞈ le. Laˇ huˍ yaˇ, Laˇ huˍ yaˇ ve oˇ ve pyaꞈ paˍ haˉ de de yoˬ ce k'awꞈ le. Nawˬ suhˉ jehˬ kuiˬ loꞈ la ve, chaw dawˆ pehˍ daꞈ ve yaˇ maˇ shiˍ awˬ lawn caˉ daꞈ leh Laˇ huˍ yaˇ hk'e k'o yawˇ laꞈ maꞈ g'a hto piˇ a ve maˇ jaˇ law k'oˆ ve le. Hk'e k'o yawˇ maˇ heˆ k'o chi teˇ pawˆ aˉ hk'aw shaw tcuh leh ngaˬ meh htaꞈ shiˍ la dawˇ ve yoˬ le. Hk'e yawˇ kaꞈ laˬ tuˬ teˇ k'o nyi ma pfuhˇ jaˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ aˉ hk'aw shaw paˍ maˇ cawˬ. Hk'e k'o yaˇ paˍ leh teˇ g'aˇ cawˬ, chi hk'awꞈ shehˆ taˆ heˆ chehˇ sheˍ le. Awˬ kaˍ lehˉ lo chaw 10 hk'awꞈ hpaˆ k'ai hk'aiˍ ve k'oˆ ve le. Ngaˬ yaˇ miˇ uiˍ teˇ g'aˇ cawˬ liꞈ teˇ chi taˆ awˬ teˇ g'aˇ chi chi heˆ cawˬ shawˍ. Shu na ve naˉ nawˬ yaˇ hk'aˬ maw jaˇ neˬ k'o yoˬ ngaˬ hk'aw maˇ chehˇ leh k'oˆ ve le. Hk'e k'o chi hk'e ngaˬ meuˇ piˇ nehˬ, yaꞈ sheh nawˬ hui kaˇ jaw chehˇ-aw le, meuˇ piˇ nehˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Hkriꞈ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te laˬ ve kaꞈ, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ taˍ tawˆ la kaꞈ taˍ leh oˇ kaˬ lo tiˉ g'awˬ loꞈ e ve chaw teˇ hkui k'o teˇ htaꞈ naˆ g'awˬ pa g'awˬ pa keu te leh, teˇ hkui kanˉ g'awˬ paˍ te laˬ ve k'o, oˇ htaˇ kaꞈ te yaˇ taˇ-oˬ ve k'o le, k'awꞈ leuˆ k'awꞈ leuˆ caw law caw law te laˇ k'o, k'o le awˬ liˇ cawˬ maˇ cawˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ cawˇ. Maˇ k'awꞈ maˇ k'awꞈ te maˇ k'awꞈ hpehꞈ-oˬ le. Hk'e leh k'awꞈ g'awˆ laˬ ve, hk'e k'o 26 hk'awꞈ hk'e gaˬ la-oˬ naˉ ne. Hk'e k'o meuˇ piˇ nehˬ chi a sho-eˬ htaˇ k'o hk'e leh mvuhˇmiˬ shoꞈ shaꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi a pa leh hk'a shiˍ hk'a laˆ ve teˇ g'uiˬ k'o nawˬ hui Htaiˇ miˬ hpaw-e poˬ law ve awˬ le, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ chaw. Chi leh ngaˬ hui chaw k'aꞈ teˇ chehˇ ve nawˬ teˇ g'awˬ leh teˇ hk'aw, chaw k'aꞈ chehˇ ve kaꞈ a shu yawˇ heꞈ yawˇ kawˆ k'o maˇ te maˇ hpehꞈ-oˬ k'awꞈ k'oˆ leh, awˬ tcuhˉ peuˬ k'awꞈ taˍ k'awꞈ leh te laˬ ve, chi beuꞈ chaw hkawˇ nawˇ laˬ ve mehˍ le. G'a hpaw toˇ chehˇ ve yehˬ daꞈ g'a te yaˇ hpehꞈ le. Hku ca te leh iˉ shiˍ cehˬ te a k'o nawˬ maˇ g'a caˉ, aˉ paw tiꞈ aˉ paw teˇ teˇ hk'awꞈ gaˬ g'a lehˬ leh le, aˉ paw aˉ paw cehˬ tiꞈ. Awˬ kaˍ awˬ nehˬ baˬ ve deˇ deˇ ve shu hk'aˆ tuˉ law hk'aˆ tuˉ keu ve mvuhˇmiˬ shoꞈ shaꞈ ve awˬ tcuhˉ yaˇ. Oˇ hk'e awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e leh mvuhˇmiˬ shoꞈ shaꞈ jaˇ kuiˬ awˬ ti, chi beuꞈ hk'a gaˬ kaꞈ piˇ chaw haiˉ puiˉ hk'aw caw teˇ moˍ cawˬ sheˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chi awˬ hk'e leh naˆ taˆ k'o nyi ma pfuhˇ jaˇ leh maˇ k'aꞈ lo pawˆ daꞈ k'o piˍ tuˇ shiˆ te ve k'o, oˇ piˇ chaw bawˆ daꞈ bawˆ daꞈ k'o leh meuˇ ngaˬ hui g'aˇ teˇ pawˆ teˇ k'o ngaˬ hui g'a chehˇ daꞈ naˉ, ngaˬ hui maˇ g'aˇ teˇ pawˆ k'o shu k'awꞈ g'aˇ k'o k'awꞈ hpaw-e. Oˇ hk'e tiˉ te laˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh hk'aˬ ma tiˉ cawˬ le k'o, oˇ htaˇ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ cawˬ 50 moˍ hpaˆ cawˬ ve, chi hk'e chaw 38 moˍ cawˬ ve yoˬ. 38 moˍ ve aꞈ teˇ hk'aw ngaˬ kanˉ vawˆ leh nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ. Ceˇ cawˬ yehˬ k'a chi awˬ hk'e leh 1025 yehˬ cawˬ le. Chi hk'e caˇ laˇ k'awꞈ g'aˇ leh 1100 yehˬ hpaˆ awˬ lawn leh ha lehˬ bon hkawˇ k'awꞈ loꞈ la ve aꞈ te leh 1100 yehˬ hpaˆ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hk'aw ngaˬ laꞈ sheh hk'aw lo haꞈ shaˉ chehˇ ve chaw 5600 g'aˇ hpaˆ cawˬ ve yoˬ le. Ceˇ cawˬ yaˇ naˆ oˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ tuˬ peuˬ maˇ tuˬ sheˍ maˇ k'oˆ naˉ. Hk'e k'o maˇ jaˇ ve chaw Laˇ huˍ kuˬ lawˇ yaˇ yoˬ le. Kuˬ lawˇ mvuhˇmiˬ k'oˆ kaꞈ maˇ hpiˇ aw le, awˬ kaˍ awˬ nu chaw ceuˬ maˇ cawˬ, laˇ awˬ nyiˉ kaꞈ maˇ cawˬ, kuˬ lawˇ deˇ deˇ yoˬ. Hk'e k'o kuˬ lawˇ yaˇ awˬ hk'aw lo bon yaˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve cawˬ, 20% hk'e ceh maˇ cawˬ sheˍ ve awˬ le. Teˇ k'o ngaˬ bon yaˇ hk'aˇ cawˬ 38 hk'aˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ laˇ awˬ kuˬ lawˇ bon yaˇ maˇ heˆ ve cawˬ 100 hk'aˇ paˆ cawˬ sheˍ ve. Ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ loˍ jaˇ. Teˇ hkui ngaˬ hui nehˬ hpawˇ lo g'awˆ chiˇ a ve cawˬ 15 hk'aˇ cawˬ, 15 hk'aˇ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma 15 g'aˇ hpehˇ keu piˇ leh, ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Laˇ awˬ kaꞈ k'awꞈ shiˍ ve k'oˆ ve saˍ laꞈ k'awꞈ leuˆ te mehˍ, yaˇ miˇ maˇ heˆ k'o maˇ heuˆ. Hawˉ hk'aˇ paˍ k'o maˇ te na maˇ shu ca kawˆ k'ai hk'e ve naˍ maˇ shu le. Hk'e yaˇ miˇ k'awꞈ g'a ma le k'o, liꞈ hkawˇ k'a puiˉ ve pawehˇ te puiˉ ve maˇ heˆ k'o maˇ heuˆ. Ngaˬ hui awˬ chaw mawˇ teˇ g'aꞈ keu gaˇ ve le, chaw mawˇ teˇ g'aꞈ. Chaw mawˇ k'o a ma le k'o, liꞈ hkawˇ maˇ k'awꞈ k'a puiˉ, yaꞈ sheh aˉ vaˬ saˍ laꞈ teˇ tiꞈ hteˇ puiˉ a law, hkeh sheˍ chi hk'e ceh te puiˉ a shu a lehˬ bon hkawˇ heuˆ mehˍ. Hk'e k'o chaw mawˇ teˇ g'uiˬ tiꞈ maˇ k'awꞈ te puiˉ, liꞈ hkawˇ maˇ k'a puiˉ k'o shu maˇ heuˆ. Oˇ ve a pa leh ha lehˬ bon hkawˇ saˍ laꞈ ca keu kaꞈ shu chaw k'awꞈ leuˆ sheˍ ve k'o, oˇ ve maˇ heˆ k'o maˇ heuˆ, oˇ ve maˇ heˆ. Hk'e yawˇ hui dawˇ cawˇ ve a ceh g'a keu piˇ chehˇ ve naˉ ne le. Oˇ ve a te leh teˇ hk'aw coˇ caˇ leh nehˬ hpawˇ lo, meuˇ piˇ nehˬ hpawˇ lo kaꞈ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Dawˇ nawˇ leh bon lawˬ laˇ sheˍ le, haꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ ti yoˬ. Shu kaꞈ maˇ laˬ gaˇ, liꞈ hpu yaˇ nehˬ leh la ve te ve teˇ pawˆ laˇ k'o nyiˇ pawˆ maˇ laˬ mehˍ le. A ma te le k'o hk'aw taˆ lawˬ yaꞈ ve le. Teˇ k'o ngaˬ a naˍ jaˇ ve yaꞈ sheh hk'e yoˬ le. Oˇ ngaˬ chehˇ kuiˬ te leh meuˇ piˇ venˇ loꞈ la ve chaw yaꞈ k'o maˇ deˇ maˇ vuiˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ kaˇ g'aꞈ laˬ ve chaw 1 naˍ riˍ hkawehˇ meuˇ piˇ gaˬ la ve, meuˇ piˇ teˇ meuˇ piˇ k'awꞈ g'aꞈ e laˇ leh meuˇ ciˇ tuˬ gaˬ la ve 3 naˍ riˍ, meuˇ ciˇ tuˬ k'awꞈ g'aꞈ e laˇ leh taˍ chi leˆ gaˬ la ve chaw 3 naˍ riˍ k'o 7 naˍ riˍ hkawehˇ g'aꞈ la ve ngaˬ le. K'awꞈ chi feu feu g'aꞈ la ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ lonˉ hk'oˆ shuˍ a teˇ maˇ vuiˇ a ve awˬ le, yaꞈ k'aw maˇ daꞈ leh naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ha lehˬ a k'a kuˬ laˇ paˇ laˇ ve pa leh teˇ geh bon chiˇ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ la hpehꞈ ve awˬ pon ha lehˬ jaˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve bon te ve le naˍ, ngaˬ hk'a dehꞈ na maˇ g'a ve k'oˆ ve le. Shaꞈ na a shu shaꞈ yaˇ leh k'awꞈ k'oˆ daꞈ a, yawˇ hk'aˆ awˬ hk'awꞈ biˇ leh bon chiˇ mvuh ve heˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ hk'e le k'awꞈ g'aꞈ na. Hk'e ngaˬ hk'aˆ yawˇ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ te chehˇ ve k'awꞈ k'oˆ naˉ hk'aˆ k'awꞈ bon chiˇ mvuh ve. Liꞈ hpu tawꞈ a ciˉ leuˆ peuˬ aꞈ, k'a muiˬ liꞈ a ciˉ leuˆ peuˬ aꞈ k'o, ca hk'aˬ ve g'a leuˆ peuˬ tuˬ naˍ maˇ shuˍ. Teˇ pawˆ htaw la shaˆ k'awꞈ te laˇ ve shaꞈ na taˍ cawˇ, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve kaꞈ awˬ shaˉ ciˉ ciˉ paˍ ve mehˍ. Nawˬ k'a muiˬ liꞈ leuˆ laˇ ve chi teˇ pawˆ ngaˬ hui maˇ keu a mehˍ k'o, ngaˬ leuˆ a teˇ maˬ maˇ k'awꞈ keu le yoˬ. Hk'e yaꞈ nyi awˬ haiˬ daꞈ ve bon chiˇ mvuh ve yoˬ naˉ ne le. Hk'e k'o ca k'oˆ maˇ peuˬ ve laꞈ shawˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa leh yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh le. Ca k'oˆ maˇ peuˬ ve laꞈ shawˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa leh yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh haiˬ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le hk'a peu-eˬ. Hk'e k'o ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw mawˇ hkawˇ cawˬ le. Maˇ cawˬ ve aꞈ kehˉ maˇ shiˍ ve chi haˍ ve yoˬ. Maˇ shiˍ ve aꞈ kehˉ shiˍ a pawehˇ k'awꞈ te ve chi haˍ ve yoˬ. Shiˍ a ve aꞈ teˇ pawˆ maˇ shiˍ pawehˇ k'awꞈ te chi leuˉ leh haˍ ve. Kaˇ leuˆ daꞈ haˍ ve chi ve k'o le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo naˉ, nawˬ kaꞈ liꞈ a ciˉ shiˍ a pa leh nawˬ kaꞈ caˇ ciˉ g'awˆ laˇ ne k'oˆ ve committee awˬ hk'aw lo kaꞈ maˍ kaꞈ awˬ hk'a ciˉ loꞈ e leh a ngaˬ maˇ shiˍ leh haˍ ve mehˍ chi le. 90 hk'awꞈ htaˇ ngaˬ hui mehˬ k'awꞈ vaˇ taˍ cheˬ le lo bon pehˇ lonˉ te ve yoˬ. Ngaˬ maˇ uiˍ shiˍ oˇ htaˇ chaw haˉ g'a hteꞈ te heuˆ jaˇ sheˍ le. Gu shiˍ lo chehˇ ve ngaˬ oˇ ve, ngaˬ hui a hpa lonˉ naˉ a loˍ hk'aˇ sheh chaw, ngaˬ laˬ ve awˬ hkawˇ kaˇ leh, mehˬ shehˉ awˬ laꞈ awˬ mehˬ k'oˆ laˇ ve k'o le, yawˇ ca shiˍ laˇ tuˬ yoˬ. Mehˬ shehˉ awˬ kaꞈ maˇ gaˬ jaw, oˇ co aꞈ heuˬ a ve ceh kaꞈ kawˆ jaˇ k'oˆ ve le. Hk'e leh mehˬ shehˉ awˬ 7-Eleven ve shaiˍ law a laˇ k'oˆ laˇ, 7-Eleven kaꞈ ngaˬ na maˇ g'a. Ngaˬ shiˍ kaꞈ maˇ shiˍ le-oˬ. Hk'e te leh oˇ laˬ piˇ caˇ daꞈ po htoˇ yawˇ k'awꞈ htaiˇ chaw lonˉ hk'e le naˆ tawˇ te laˇ leh veuꞈ k'aˇ kaꞈ oˇ paˍ leˆ hk'e le veuꞈ e laˇ leh laˬ k'o kaˇ g'aꞈ e laˇ leh, ngaˬ laˇ oˬ, yawˇ k'oˆ laˇ law le, nawˬ ngaˬ yawˇ kaꞈ ngaˬ aˉ mawˬ jaw, ngaˬ kaꞈ yawˇ aˉ mawˬ jaw, laˇ oˬ miˉ chaw pfuhˇ a laˇ mehˍ hk'e k'oˆ law yawˇ hk'aw le. Ngaˬ laˇ oˬ miˉ chaw pfuhˇ leh oˇ kaˬ lo huˉ a piˇ leh, yawˇ a mawˬ nawˬ Laˇ huˍ laˇ yoˬ haˉ hkiꞈ laˇ k'o, yawˇ kaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ ve teˇ pawˆ le kaˇ hk'aw haˉ hkiꞈ laˇ k'oˆ laˇ ve chi hk'aˬ hk'e le naˉ k'awꞈ dawˇ. Hk'e te laˇ leh cawˇ goˬ sheˍ taˆ e kuiˬ meh caˇ oˇ htaˇ chaw kaꞈ maˇ chehˇ mawˬ nawˉ pehˍ nehˆ le awˬ kawˆ lawˉ teˇ g'uiˬ pehˇ shiˍ g'euꞈ ve vaꞈ awˬ caˍ ve. Oˇ kaˬ lo gaˬ leh yawˇ a htaꞈ ma k'oˆ le, ngaˬ mehˬ shehˉ tcuh hk'aw lo hpa teˇ cheˆ vuiˬ a ve leuˉ awˬ lawn nawˬ chaw kaˬ lo chehˇ a laˇ sheˍ, oˇ kaˬ lo teh laˇ ve k'oˆ ma le. Hk'e te leh yawˇ awˬ kaˇ k'awꞈ gaˬ leh mehˬ shehˉ mawˬ leuˉ a ve ca k'awꞈ g'awˆ yuˬ k'o ngaˬ dawˇ maˇ tawˆ teˇ hkui teˇ hkui teˇ chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ laˬ taw teˇ yaw la ve k'o le. Oˇ ve a ngaˬ kawˆ jaˇ ve awˬ k'oˆ k'awꞈ laˬ ve teˇ hkui teˇ g'aˇ, chi hpaˇ chi beuˆ hk'e k'awꞈ dawˇ a nyi hk'e maˇ te laˇ cawˇ ve k'o le, kaˇ hk'aw hkiˬ leh k'ai laˇ nehˆ hpehꞈ ve k'o le ngaˬ. Gu shu k'awꞈ g'aꞈ taˆ laˇ ve chaw yaꞈ yawˇ awˬ kiˇ k'awꞈ te ve te k'o yaꞈ k'awꞈ kaꞈ k'awꞈ jaˇ leh peuˇ hk'e hk'e te laˇ ve chaw kaˇ kaꞈ maˇ hkiˬ g'aw leh bvuhˆ ve. Cawˇ gaˬ leh cawˇ, gu shu k'awꞈ gaˬ leh cawˇ, yawˇ yaꞈ e ve k'o teˇ naꞈ yaꞈ e ve naˉ, ngaˬ hk'awꞈ nawˉ paˆ mui tcuh laˇ ve k'o, yawˇ yaꞈ e leh oˇ k'ai oˬ, ngaˬ yaꞈ e maˇ puiˉ k'o yehˬ miˉ hpaw maˇ g'a kaˇ chi le. Chi hpaˇ chi ngaˬ awˬ tehˬ na te tuˬ laˇ ve yoˬ le. Ha yaꞈ la k'o ngaˬ yaꞈ la miˬ maˇ shiˍ cawˇ nyi kaˇ kaꞈ hpaw maˇ g'a nawˬ yehˬ miˉ hk'a te k'oˆ laˇ le. A hk'aw lo naꞈ uˉ k'awꞈ te daꞈ leh teˇ haˉ awˬ ha lonˉ hpaw teh laˇ ve yawˇ mui kuiˬ oˇ ve sofa mui hk'aw lo nu nehˆ ve hk'oˆ teh laˇ leh awˬ ha hpaw keu laˇ ve chaw, yawˇ mvuhˇ hpyuˇ taˆ zuhꞈ law k'oˆ ve ngaˬ zuhꞈ kaꞈ k'oˆ maˇ k'oˆ laˇ le, hk'aw hk'e teˇ hk'aˆ zuhꞈ kaꞈ yawˇ maˇ gu laˇ k'oˆ ve. Hk'e awˬ ha hpaw teh laˇ ve chaw awˬ ha nyi bvuhˇ leh tiˇ pehˍ miˬ maˇ k'awꞈ shiˍ oˬ. Oˇ teˇ haˉ haˉ mui hk'awˇ hk'oˆ ceh mui a ve k'o ngaˬ mui htiˇ leh, oˇ htawˇ ngaˬ beuꞈ ve chi beuꞈ dawˇ nyi k'o le, chi hpaˇ ngaˬ maˇ geh cawˬ yawˇ ca shiˍ laˇ ve. Teˇ pawˆ shawˉ hk'e gaˬ leh yawˇ k'awꞈ g'awˬ k'oꞈ laˇ yoˬ mehˍ k'oˆ leh, oˇ htaˇ Laˇ huˍ ve caˇ liꞈ lonˉ cheu tawˆ la ve awˬ yanˇ caweh ve k'oˆ ve le. Caˇ liꞈ lonˉ nyiˇ maˬ chi teˇ pawˆ ngaˬ laꞈ shawˍ k'awꞈ te laˇ ve. Ngaˬ kaˆ g'a hkiˬ a ve taˍ chi lo te nawˉ mawˇ tuˬ lo hk'a gaˬ gaˬ yaꞈ k'aw juˇ toˇ a ve law le, nyi kaˆ g'a cawˬ ve. Teˇ cawehˬ haˍ hkaˇ cawˬ ve oˇ teˇ teˇ ve le, shehˆ cawehˬ ve pfuhˇ leh le ngaˬ mawˇ k'aꞈ ngaˬ te nawˇ mehˍ k'awꞈ vaˇ lo taˆ ve oˇ ve a dawˇ nawˇ ve le. A loˍ hk'a shehˍ teˇ maˇ cuˬ naˇ ne le. Hk'e leh ngaˬ htaꞈ maˇ mawˬ la le k'o, chaw yaˇ mehˍ maˇ shiˍ ve chi haˍ jaˇ law k'oˆ ve le. Maˇ shiˍ ve haˍ jaˇ law ngaˬ dawˇ mawˬ. K'o yaꞈ nyi ngaˬ hui k'oˆ loˍ naˉ, ngaˬ hui chaw kaˬ lo venˇ paˍ paˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh bon chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Shu maˇ te ve chaw k'o bon maˇ shiˍ ve leh a nehˬ oˇ hk'e k'oˆ tuˬ laˇ. Teˇ hk'awꞈ le, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ maˇ te ve cawˬ nehˬ ngaˬ hpawˇ hk'a biˇ cawˬ ve. Hk'awꞈ zuhˬ ha pehˍ bon yehˬ teˇ pawˆ maˇ taˆ hk'awꞈ suhˉ nyi k'o, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ awˬ suhˉ veuꞈ laˇ ve shu a ca te maˍ k'o maˇ laˬ-oˬ teˇ hk'awꞈ zuhˬ kaꞈ. Neˇ hk'awꞈ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve chi hk'e g'a chaw k'oˆ le cawˬ le. Hk'e k'o teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui bon chiˇ mvuh g'a ve pawˇ daꞈ leh te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh ha lehˬ k'a chi ma ma cuꞈ daꞈ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ luˬ la ve g'a mawˬ ve pa taw leh ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Ca leh ngaˬ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Ca k'oˆ maˇ peuˬ ve laꞈ shawˍ G'uiˬsha nehˬ maˇ pehꞈ laˇ-oˬ. Chi a pa leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ lawˉ peuˇ teˇ maˬ cawˬ. Yawˇ daꞈ jaˇ, yawˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ. 1 Laˍzaˍvaˍ ka naˆ ve 16, ka naˆ 14 a nyi. Yawˇ daꞈ jaˇ, G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ, maˇ hkawˇ kaꞈ maˇ le. ဘုရားသခင်သည် ကောင်းမြတ်တော်မူသည်။ G'uiˬsha daꞈ jaˇ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ. Ngaˬ pfuhˍ laˇ-oˬ shi, ngaˬ miˇ a laˇ-oˬ shi ma te leh laˇ-oˬ shi hkawˇ maˇ shiˍ le. Ngaˬ liˇ tawˇ hpawˇ ve lo htaˇ ceˇ cawˬ shaˍ lonˉ te paˍ ve naˉ le, shaˍ lonˉ ca meh ve. Yawˇ ngaˬ huiˉ maˬ teˇ geh mui leh caˬ suhˉ awˬ caˇ htaˇ, oˇ maꞈ hkehˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo caˬ suhˉ awˬ caˇ ve ngaˬ g'uiˬ yaw jaˇ taˍ ve oˇ htaˇ ngaˬ miˇ a maˇ heuˆ sheˍ naˉ. Maˇ heuˆ sheˍ kaꞈ co tiˉ chehˇ leh yaˇ miˇ haˉ jaˆ ve te ve le hk'e te leh co, oˇ teˇ shiˉ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo caˬ suhˉ awˬ caˇ htaˇ, bon maˍ tcuh laˇ ve yoˬ. Teˇ geh liꞈ hkawˇ k'a ve, yaꞈ sheh awˇ ha k'a ve yoˬ leh, G'uiˬsha uiˍ jaˇ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ, G'uiˬsha iˉ jaˇ, G'uiˬsha iˉ jaˇ. Oˇ ve laˇ-oˬ shi tawˇ hkawˇ naˉ le. G'uiˬsha iˉ jaˇ, G'uiˬsha iˉ jaˇ. Ngaˬ hk'a dehꞈ na maˇ g'a le. Laˇ-oˬ shi hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ kaˇ jaw leh ngaˬ geh caˉ cawˬ ve le. Ngaˬ hui uiˍ jaˇ k'o yawˇ iˉ jaˇ, iˉ jaˇ. Nawˬ a htoꞈ ma te iˉ jaˇ k'oˆ le naˉ ne le. Ngaˬ hui G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve chiˇ mvuh chehˇ ve nawˬ iˉ jaˇ, iˉ jaˇ k'o yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ law, laˇ-oˬ shi hkawˇ iˉ jaˇ k'o uiˍ jaˇ ve k'ai naˉ le. Oˇ ve uiˍ jaˇ k'o, G'uiˬsha daꞈ jaˇ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve maˇ nyi mawˬ ceh ceh k'o, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kaꞈ nyi maˇ mawˬ g'a. Geˍneˍsaˍrehˆ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon hkawˇ maˍ toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Siˉmonˍ Peˍtruˆ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ yawˇ ngaˬ leh g'uiˬ po awˬ hk'aw lo ciˇ k'ai htaˇ, Siˉmonˍ Peˍtruˆ a htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Nawˬ ve haw loꞈ k'oˍ chi iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh, ngaˬ g'a tuˬ nawˬ ve geuꞈ htaꞈ hpehꞈ. Hk'e leh Peˍtruˆ a ma k'oˆ le, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui aˬ meh aˉ teˇ aˉ mvuhˇ hk'a tiˉ te-o teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve le. Ngaˇ ca paˍ ngaˇ k'awꞈ ca ve awˬ lawn k'awꞈ maˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ kaˇ jaw le. Ngaˬ hui aˬ meh aˉ teˇ aˉ te-o kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui te tuˬ yoˬ k'oˆ leh geuꞈ yuˬ leh iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh geuꞈ hpehˇ ve chaw, ngaˇ g'a maˇ jaˇ. Haw loꞈ k'oˍ kaꞈ maˇ dawˇ leh awˬ chawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ kuˬ ve, Oˬ, nawˬ hui ve haw loꞈ k'oˍ kaꞈ haˉ ga laˇ-oˬ mehˍ k'o, haw loꞈ k'oˍ nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo yuˬ keu a caˇ htaˇ, aˬ laˬ hk'e iˉ kaˆ tuˬ k'oˆ ve. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Peˍtruˆ chi a htoꞈ ma k'oˆ le k'o, peuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ lo hkui tcuhˉ tehꞈ leh, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo a ciˉ tawˆ k'ai laˇ loˬ le. A ma te le k'o, ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ a ciˉ tawˆ k'ai laˇ loˬ. Ngaˬ a htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le. G'uiˬsha daꞈ jaˇ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ nyi mawˬ ceh k'o, ngaˬ hui hpawˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ chi mawˬ maˇ g'a mehˍ le. Oˇ ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha daꞈ jaˇ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ, ngaˬ hui awˬ pon te laˇ peuˬ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'aw nyi veuˬ. Ca k'oˆ maˇ peuˬ, ca k'oˆ maˇ peuˬ. Ngaˬ hui awˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ law ve aˬ le. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ law ve aˬ. Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve chaw ceuˬ tuꞈ hkanˍ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ca htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon, aˉ chu buiˇ aˬ miˍ toꞈ tawˆ la leh Moˉseˍ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ. Ca nyi nyi teˇ htaˇ aˉ chu buiˇ kaꞈ aˬ miˍ maˇ toꞈ, aˬ miˍ haˉ cawˬ heh maˇ heˆ. Yawˇ anˇ jaˇ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yaw tawˆ la ve, Moˉseˍ-oˬ, nawˬ chehˇ kuiˬ awˬ ti cawˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ ve hkuiˉ nuˆ htaꞈ k'ehˆ loˬ. G'uiˬsha chehˇ kuiˬ cawˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ ti nehˬ maˇ shawˍ kuiˬ k'o, hkuiˉ nuˆ k'ehˆ ve yaꞈ nyi bon yehˬ teˇ g'aˇ kaꞈ hkuiˉ nuˆ maˇ tcuhˉ kuiˬ le. A maˇ shawˍ le chi. G'uiˬsha chehˇ kuiˬ tehꞈ nehˬ maˇ shawˍ le. G'uiˬsha teˇ teˇ kaˬ le le chehˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ teˇ geh cuꞈ daꞈ la leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ henˇ yuˬ na yuˬ kuiˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ti yoˬ tehꞈ shawˍ taˍ leh, Oˇ hk'e shawˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ k'o jiˆ la ve chaw teˇ g'aˇ le le cawˬ, nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve g'a cawˬ ve yoˬ. Hk'awꞈ dawˇ paˇ lo hpfuhˇ dawˇ a nyi, yaꞈ nyi caˬ suhˉ awˬ caˇ leh aˉ hpeꞈ shiˍ taˇ la ve, suhˉ ve maˍ ve, suhˉ shiˍ maˍ shiˍ taˇ la ve teˇ hpaˍ, nawˬ aˉ hk'aw lo hpfuhˇ dawˇ a nyi, nawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ maˇ hawˍ maˇ cawˇ daꞈ taˍ ve, nyi ma ca cawˬ taˉ k'o, nawˬ hui mawˇ a ngaˬ maˇ haꞈ yuˬ mehˍ haˉ k'awꞈ k'oꞈ e leh venˇbaˆ ca lawˬ hpehˇ leh ca k'awꞈ taˇ la. Tawˇ hkawˇ naˇ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ naˇ ne le. Oˇ ve a pa taw aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha hkui paˇ lo jiˆ laˬ ve chaw daꞈ kehˬ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ, awˬ lawn peu teˇ maˬ nyi mawˬ tcuh gaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'e leh, a tuˬ uiˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ peuˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ 75 awˬ tawehˉ 1 k'o nyi, a tuˬ uiˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ peuˬ. Nawˬ awˬ pon dawˇ a nyi, ngaˬ awˬ pon dawˇ a nyi, a tuˬ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ awˬ ceˬ vuiˬ hawˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi haˉ daꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ shu teh hawˇ ve yoˬ. A shu shu a k'aw lawˉ awˬ hpfuhˇ keu gaˬ ve chaw teˇ g'aˇ hawˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi haˉ daꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ teh hawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ laˬ leh ha k'aˉ jaˇ ve yoˬ le. Te leh shu aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ nyiˇ pfuhˇ piˇ leh, yaꞈ nyi haˉ yehˬ chi teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ vuiˬ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ geh lo vuiˬ ve laꞈ maꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ shehˍ hpaˇ co shiˍ ve laˇ leh yaˇ miˇ chi htaꞈ ca maˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ chi ve hpaˇ hawˇ piˇ-oˬ mehˍ, chi ve vuiˬ-oˬ mehˍ. Yaˇ miˇ chi aˬ htoꞈ ma te le k'o, teˇ pawˆ liˇ yawˇ vuiˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chi shaˍ hteˇ teˇ g'aˇ awˬ pa lo k'ai leh ciˉ g'uiˇ g'aw hpeꞈ pfuhˍ ve chaw mehˆ hpfuhˇ kaꞈ nehˆ pfuhˍ ve k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi ve hpaˇ chi awˬ k'ehˉ te leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Yawˇ vuiˬ a ve liꞈ laꞈ maꞈ oˇ ve teˇ maˬ yuˬ leh hk'a dehꞈ loꞈ sheˍ leh yaˇ miˇ htaꞈ chi htaꞈ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ-oˬ, yaꞈ nyi aˬ htaꞈ htaꞈ leh nawˬ ve awˬ ceˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ vuiˬ hk'awꞈ laˇ-oˬ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ awˬ ceˬ tehꞈ maˇ k'awꞈ te tcuh. Ngaˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ awˬ yanˇ hk'a k'awehˉ te leh nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi leh nawˬ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Laꞈ maꞈ kuˉ chi kaꞈ nawˬ geh te leh teˇ cuˇ kuˉ ha lehˬ ha k'a te chehˇ loˬ k'oˆ leh laꞈ maꞈ piˇ-a taˇ leh tawˆ k'ai ve ce. Tawˆ k'ai ve awˬ yanˇ k'o yaˇ miˇ chi k'awꞈ dawˇ nyi ve, k'awꞈ dawˇ nyi leh nyi ma maˇ sha leh teˇ pawˆ lehˬ yaꞈ sheh sha teˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh oˇ g'aꞈ mi a caˇ htaˇ hkui tcuhˉ tehꞈ leh, a viˉ paˍ-oˬ, ngaˬ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ aˉ hk'aw lo chehˇ leh teˇ co-e kuˉ awˬ ceˬ te suh laˇ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ ciˉ pehꞈ laˇ le. Hk'e leh shaˍ hteˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ, oˬ, yaˇ miˇ-oˬ, ngaˬ aˉ hk'aw lo nawˬ teˇ co-e kuˉ chehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nawˬ awˬ ceˬ maˇ te tcuh. Nawˬ hk'aˇ nawˬ te gaˇ ve hk'e te ha lehˬ ha k'a ponˬ ve hpehˇ ve awˬ bon ngaˬ nawˬ vuiˬ tawˆ laˇ peuˬ. G'uiˬsha anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ bon yaꞈ nyi nehˬ maˇ aˬ htoꞈ ma te laˇ-oˬ le teˇ hkui dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ le. Teˇ hk'awꞈ zuhˬ naˇ hk'awꞈ zuhˬ htaˇ nehˬ maˇ bon te k'oˆ pa teˇ hk'awꞈ maˇ a shaꞈ teꞈ la kuiˬ awˬ hk'aw lo nehˬ maˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a hpfuhˇ dawˇ nyi ve. G'uiˬsha ngaˬ hui anˇ tuˬ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te laˇ-oˬ le. Ngaˬ hui venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a teˇ hk'awꞈ maˇ hkawˇ k'o loˇ loˇ laˇ laˇ naˇ neˬ le, loˇ loˇ laˇ laˇ. Te gaˇ ve hk'e aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, nawˬ bon yehˬ k'ai gaˇ k'ai, maˇ k'ai gaˇ kaꞈ nawˬ a shu teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ. Hk'e k'o ha lehˬ ha k'a ve awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ G'uiˬsha nehˬ maˇ piˇ laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ te k'o nawˬ g'a tuˬ yehˬ le, bon k'oˆ ve cawˬ a shu te k'o chi g'a. Hk'e k'o anˇ tuˬ uiˍ ve kanˉ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve htaꞈ g'aw nyi veuˬ, bon chiˇ mvuh veuˬ. Teˇ hk'awꞈ ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi nyi le, yaꞈ shawˉ g'a ca shaꞈ na ta oˇ ve, yaꞈ shawˉ awˬ caˇ ve naˇ teˇ hk'awꞈ ma meuˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ g'aw nyi leh bon te chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Hk'e te shehˆ maˬ teˇ maˬ chaw haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi leh teˇ ceuˬ le le bon chiˇ mvuh veuˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon le. Hk'a biˇ cawˬ ngaˬ awˬ to shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ ve hk'e k'o kaꞈ maˇ jaˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ shaˉ laˇ ve. Liꞈ awˇ taˇ henˇ chehˇ htaˇ, yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ hk'e suhˆ cehˬ taˆ caˍ leh naˍ k'uˉ caˍ ca taˆ hpeuˆ k'o, naˍ k'uˉ ceh lo chi ve taˆ e mvuhˇ leh cawˬ le. Taˆ e htaˇ taˆ e gaˬ ve k'o, yaꞈ la htaˇ gaˬ leh yaꞈ la maˇ poˇ. Veˆ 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 g'awˬ te leh naˍ k'uˉ ceh lo chi mvuh ve awˬ k'aˉ lo behˇ kaꞈ behˇ maˇ zuhˆ leh k'uˉ ce laˇ ve. Maˇ nawˇ mawˇ miˬ chaˇ ce taˍ lo. Mawˬ jaˇ hehˉ le, ngaˬ nawˇ la htaˇ ve yoˬ le. Hk'e te awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh cawꞈ naˍ cawꞈ naˍ hk'e shu nawˇ meuˇ ciˇ tuˬ la k'o, nawˬ bawˇ shiˍ a hteˇ mawˬ a hteˇ mawˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ a hteˇ hpehꞈ ve k'o le, bawˇ shiˍ hteˇ k'o maˇ hpehꞈ ve le. Cawꞈ naˍ ve k'o htaˇ chaw nawˬ chaw paˆ taˆ la ve ce, nawˇ meh shehˆ lo chi naˆ tsuhˇ ca tehˆ la ve ce, awˬ muꞈ ku tehˆ la ve ce k'o, laiˉ pawˆ yoˬ le, shu hk'aˬ nyi pawˆ k'oˆ k'o chi nyi pawˆ laˬ ve te ve le nawˬ. Nawˬ awˬ muꞈ ku jeˆ law, cawꞈ g'awˇ jeˆ law, hk'a dehꞈ maˇ tehˆ daꞈ-o law, naˆ tsuhˇ piˇ laˇ ve te maˇ jaˇ k'oˆ ve le. Ngaˬ cawꞈ g'awˇ jeˆ ve naˆ tsuhˇ piˇ laˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ. Awˬ kaˍ nawˉ cawꞈ g'awˇ maˇ jeˆ jeˆ ve naˆ tsuhˇ piˇ laˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ. K'awꞈ tehˆ daꞈ nyi k'o hk'a shuˉ-ehˍ maˇ yoˬ hk'e te le. Maˇ yoˬ k'oˆ ve le. Naˆ tsuhˇ piˇ laˇ ve hk'a shuˉ-ehˍ k'o naˬ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve le. A chi chaw heˍ leh laˇ ve, oˇ tehˆ hpfuhˇ kaꞈ teˇ baꞈ g'a piˇ ve law le. Hk'e oˇ ve kaꞈ teˇ maˬ. Hk'e k'o shinˉ nyi vaˇ nyi awˬ pa e chaw bon hk'a dehꞈ lawˬ-a maˇ k'o teˇ kaꞈ taˇ k'ai mehˍ k'oˆ ve, bon lawˬ-a k'o k'ai hpehꞈ paw leh shinˉ nyi bon hk'a dehꞈ lawˬ-a taˇ leh iˉ kaˆ hehˉ geu te g'uiˬ teu lo teˇ maˬ ngaˬ awˬ hoˉ te ve te ve a, yaˇ paˍ yehˇ teˇ moˍ shiˍ leh le. Yaˇ ngaˬ shiˍ yaˇ paˍ yehˇ teˇ ceuˬ iˉ kaˆ laweh puiˉ jaˇ, ngaˬ iˉ kaˆ maˇ laweh puiˉ leh iˉ kaˆ k'a ve laˬ hk'e suh. A lo yaˇ nehˬ te a taˍ duˬ te leh maˇ che peuˬ laˇ k'o, oˇ g'uiˬ teu lo naˇ jaˇ ve, Peu tuˇ liꞈ tuˇ yehˬ iˉ kaˆ k'a chehˇ ve naˉ, G'uiˬsha ngaˬ yuˬ poˬ laˇ ve. Teˇ maˬ ngaˬ bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve chi, hk'aˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo oˇ teˇ haˉ ngaˬ bon kanˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw k'ai leh saˍ laꞈ ma ve aˉ k'aꞈ lo chehˇ a ve yoˬ. Zuhˇ beh laˇ ve yoˬ. Aˉ k'aꞈ caˇ law chaw mui kuiˬ daꞈ jaˇ. Oˇ kaˬ lo mui leh iˉ kaˆ gawˬ te leh naꞈ oˇ iˉ kaˆ gawˬ dawˬ leh naꞈ oˇ te daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, co ngaˬ k'ai kuiˬ leh chi meuˇ piˇ hk'aw tcuhˉ lonˉ chi awˬ hkawˇ hoꞈ teˇ maˬ tawˆ la paˆ ve. Awˬ hkawˇ hoꞈ teˇ maˬ tawˆ la ve chi awˬ hk'aw leh mawˇ ngaˬ saˍ laꞈ ma chehˇ kuiˬ yehˬ hawˉ paˉ teˇ yehˬ chi liˇ hpeuꞈ yehˬ suhˆ yehˬ suhˆ baˆ yehˬ lonˉ te a ve. Oˇ ve teˇ yehˬ meh teˇ pawˆ liˇ co mvuh hpyeˇ ve hk'a peu-eˬ chiˇ ve laˇ leh, oˇ ngaˬ mui a kuiˬ awˬ ceˬ k'awꞈ hk'a peu-eˬ caˇ te laˇ ve chaw mvuhˇ haw kaꞈ uiˍ jaˇ leh hkaoˍ. Oˇ kaˬ lo shehˍ kehˬ teˇ nyiˇ hkeh taˍ ve kaꞈ cehˬ kaꞈ k'ai le. Teˇ htuˇ tiˉ cuˬ, teˇ htuˇ tiˉ cuˬ le. Teˇ htuˇ ve peuˬ laˇ hk'e k'o lehˬ, po ngaˬ oˉ k'oˍ cehˬ ve oˇ teˇ hkui kaꞈ naˉ ne. Hk'e leh ngaˬ k'awꞈ dawˇ nyi a. Oˇ nyi to bon yehˬ k'o paˆ e la yoˬ, taˆ e ve kaꞈ zuhˇ yehˬ ehˉ beh ve ne le ne le maˇ paˆ k'oˆ ve le. K'o saˍ laꞈ ma yehˬ aˉ k'aꞈ caˉ law te a ve, iˉ kaˆ taˍ dawˬ te a kuiˬ zuhˇ chi hk'e k'ai ve k'oˆ ve hk'e na na laˇ na laˇ mvuhˇ mvuhˇ a laˇ k'o kaꞈ, zuhˇ yehˬ ehˉ beh a ve teˇ yehˬ kaꞈ maˇ paˆ leh, awˬ hoˉ paˇ ve suhˆ baˆ yehˬ lonˉ te a ve teˇ maˬ chi mvuhˇ hpiˇ hk'a peu-eˬ chiˇ laˇ lo kaˬ lo ca te laˇ ve k'o, oˇ htoˇ chi ngaˬ awˬ pon a tuˬ naˉ, a tuˬ k'ai shaꞈ ma na piˇ ve, a ma te le k'o mvuhˇ hpaˇ yawˇ awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ ve, saˍ laꞈ-oˬ, chi a shu awˬ pa e htaˇ kaꞈ bon yaˇ yoˬ ce, bon teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ te jaw. Hk'awꞈ suhˉ nyi k'o maˇ k'ai maˇ hpehꞈ leh k'oˆ piˇ a k'o teˇ pawehˇ laˬ k'o maˇ laˬ-oˬ naˉ hk'awꞈ suhˉ ha pehˇ kaꞈ. Hk'e k'o a htoꞈ ma k'awꞈ te le k'o miˇ ma kaꞈ nyiˇ g'aˇ heuˆ a te cawˬ kaꞈ cawˬ ve hk'e k'o oˇ ve hk'aw kaꞈ teˇ g'aˇ te ve chaw nyi chaw hk'aw k'oˆ kaꞈ laˇ-oˬ ma teˇ g'aˇ cawˬ le. Hk'e k'o a htoꞈ ma tiˉ te chehˇ le k'o naˆ taˆ ve Peˍtruˆ suhˉ awˬ hoˉ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ te a ve, naˆ tawˇ nehˉ pfuhˇ leh awˬ ki yaˍ ve te naˉ awˬ hk'e tiˉ te chehˇ. Oˇ teˇ haˉ k'awꞈ la law le, yawˇ yehˬ paˆ poˬ naˉ. Nawˬ bon te cawˇ ve, nawˬ bon yaˇ te a leh bon kaꞈ maˇ ca ve. Tehꞈ a lo shaˍ laꞈ. Shawˉ shiˉ nyi k'o leh hk'a dehꞈ te ve, nuˇ dawˆ vaꞈ dawˆ leh shiˉ nyi k'o ngaˬ maˇ chehˇ taˇ te k'o yaꞈ puiˉ te. Hk'e ngaˬ g'a k'awꞈ nuˇ kaˉ cawˬ ve pa leh maˇ chehˇ a taˇ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai. Shawˉ hk'e shiˉ nyi gaˬ leh hpu laꞈ shaˆ te a nyi ve shaˍ laꞈ ma. Awˬ chi nawˬ hawˉ paˇ ve chaw teˇ yehˬ ehˉ suhˉ mehˍ ve le, chi teˇ yehˬ meh bon te mawˬ leh, shaˍ laꞈ-oˬ, chi hpaˇ k'o nawˬ paˇ awˬ ceh mehˍ ceh naꞈ uˉ daꞈ ve a te mawˬ ce. Eˬ, yaꞈ piˇ naˉ le, yawˇ bon te leh ngaˬ g'a ve heˆ. Kaꞈ nyi ma k'awꞈ g'a laˇ teˇ pawˆ leh yaꞈ piˇ naˉ yawˇ hk'aˇ hk'e geh te g'aˇ te. Hk'e leh chi te mi teˇ yanˇ gaˬ leh yawˇ te mi haw kuiˬ tsuhˇ tuˬ awˬ pon chi suhˆ maˇ cawˬ ce, oˇ suhˆ cehˬ lonˉ a taˍ leh suhˆ k'aˉ tawˆ ce ve. Suhˆ k'aˉ tawˆ ce chehˇ ve awˬ yanˇ taˇ chaw teˇ g'aˇ chi awˬ pon cawˇ maˇ ce maˇ hpehˇ hk'awꞈ nawˉ taˇ heh leh hk'e te caꞈ ce laˇ ve ce. Nyi a k'o chaw maˇ mawˬ. Yawˇ maˇ ce maˇ hpehˇ caꞈ ce laˇ ve pa leh caꞈ ce pa leh awˬ leh meuˇ mawˇ miˬ chaˇ ce leh cawꞈ hteh ve yoˬ. Meuˇ ceˇ tuˬ lo seˉ yoˬ shehˆ ha pa taˇ ve maˇ na suhˍ ce kuiˬ le. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve le, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh hk'awꞈ zuhˬ aˬ htoꞈ ma aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le. Ca k'oˆ maˇ peuˬ k'oˆ leh hk'e te baˬ ve ce maˇ heˆ, maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ na le. Ca k'oˆ maˇ peuˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Oˇ ve aˬ maˇ g'aꞈ hpfuhˆ ceh k'o nawˬ hui maˇ shiˍ mehˍ le. Chi awˬ lonˉ awˬ lonˉ maˇ hk'oˆ te baˬ ve ceh lo lo k'o le tuˬ, aˬ moˍ yaꞈ nyi bon te aˉ neh shawˆ le peuˬ a le le. Hk'e ca k'oˆ maˇ peuˬ ve awˬ bon chi aˬ htoꞈ ma le. Oˇ ve teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'aw nyi leh, bon dawˇ nawˇ leh bon chiˇ mvuh tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'e leh, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ peuˬ ve pa taw leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ ngaˬ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ mvuh ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ, ka naˉ 14, 15 awˬ hk'aw lo nyi le. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh. Chaw mawˇ awˬ shiˉ piˇ aˉ ve awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ htaꞈ ceˬ hkui teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ce nawˬ te paˇ te chehˇ leh yawˇ te paˇ te chehˇ a ve ce. Hk'aˬ htoꞈ ma awˬ lawn naˍ maˇ shiˍ awˬ viˉ awˬ nyi g'a hpiˆ daꞈ laˇ-o hk'e a jaˇ k'oˆ ve, awˬ viˉ awˬ nyi chi teˇ geh taˇ chehˇ k'o hpiˆ a laˇ-o jaˇ ce mehˍ le. G'a hpiˆ daꞈ-o. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ k'o g'a oˉ k'oˍ g'a hk'ehꞈ k'o chaw mawˇ hkawˇ cawˬ naˉ le teˇ geh chehˇ k'o hpiˆ daꞈ. Hk'e awˬ viˉ awˬ nyi chi a g'aꞈ hpiˆ daꞈ leh awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ chi dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ tawˆ la ve peuˬ, ngaˬ viˉ paˍ k'oˆ ve mehˆ shiˍ mehˆ hpfuhˇ ceh kaꞈ maˇ mawˬ gaˇ, teˇ zehꞈ kaꞈ maˇ mawˬ gaˇ, aˬ htoꞈ ma te le. Caꞈ k'ai lo teˇ maˬ ngaˬ laˇ leh awˬ tcuhˉ kaˬ lo miˬ k'oˍ k'ehˉ ve co jaˇ ce po htoˇ chaw le a maˇ gaˬ naˉ le le. Oˇ kaˬ liˇ kaˆ k'awꞈ shawˍ keu leh miˬ k'oˍ lo k'ehˉ baˬ shiˍ-oˬ. Awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'o, po htawˇ ngaˬ nyi paˍ yawˇ a k'o ngaˬ a cehˇ kaꞈ maˇ mawˬ gaˇ, ngaˬ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le, yawˇ miˬ k'oˍ k'ehˉ k'o ngaˬ k'ai chi hk'e ve ku a naˉ le, hk'aˬ mvuh mvuh ku a, peuˬ a cehˇ kaꞈ maˇ mawˬ gaˇ, yehˬ oˇ nawˇ hk'a gaˬ ku a naˉ le le, maˇ mawˬ oˇ hk'e ku a. Hk'e leh laꞈ shaˉ maˇ kuˬ ve ce. Laꞈ shaˉ maˇ kuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ ve yehˬ leh ngaˬ nyi paˍ yehˬ awˬ tcuhˉ kaˬ lo yawˇ hkuiˉ loꞈ k'oˍ shawˍ cheˆ laˇ awˬ hk'e leh ngaˬ chaw paˇ lo chaw peˇ ko tsaˇ hk'aˬ mvuh mvuh k'o, laꞈ shaˉ maˇ hpfuhˇ hk'aˬ ma cawˇ leh hk'a peu-eˬ cawˇ ve hk'a peu-eˬ piˇ a taˇ leh, laꞈ shaˉ maˇ awˬ vuiˬ piˇ a taˇ leh yawˇ yaꞈ k'aw tawˆ k'ai ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ ceuˬ, laꞈ shaˉ maˇ ceuˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ g'awˬ dawˇ pawˍ leh, chi ve ko tsuhˇ ve maˇ heˆ leh coˬ lonˉ te law ce k'oˆ ve le. Coˬ lonˉ te ve oˇ paˇ kaꞈ coˬ lonˉ te leh oˇ nyi paˍ chaw teˇ ceuˬ k'awꞈ k'ai naˉ, yawˇ viˉ paˍ chi maˇ chehˇ a. Ngaˬ hk'e taw taw miˬ k'oˍ k'ehˉ piˇ a kaꞈ, ngaˬ viˉ paˍ meh, ngaˬ haꞈ jaˇ sheˍ law, coˬ lonˉ k'awꞈ te laˇ law hk'e dawˇ yawˇ le. Hk'e k'o, cuˬ lonˉ k'awꞈ te leh suhˉ ve kaꞈ k'awꞈ te laˇ ve chi daꞈ jaˇ hk'e te leh, oˬ, maˇ maw maw gaˬ leh, awˬ nyi paˍ awˬ viˉ paˍ k'awꞈ a laˇ k'o, awˬ bon hkawˇ ca yaw piˇ tuˬ law ve naˉ, yawˇ kaꞈ le cuˬ lonˉ te tcuhˉ laˇ ve pa taw leh, teˇ pawˆ leh awˬ viˉ paˍ k'awꞈ la ve chi awˬ po htawˇ yawˇ te tcuh ve chi ku tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ laꞈ shaˉ maˇ k'awꞈ te ve chi, cuˬ lonˉ k'awꞈ te leh suhˉ ve k'awꞈ te laˇ ve chi a shu te tcuh laˇ ve le. Peuˬ ngaˬ nyi paˍ te tcuh ve yoˬ chi le, yawˇ maˇ k'o maˇ hpehꞈ, yawˇ te tcuh ve pa leh laꞈ shaˉ maˇ te ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ k'awꞈ la leh teˇ pawˆ awˬ nyi paˍ ca g'uiˇ deˇ tuˬ cuˬ lonˉ awˬ hk'aw lo g'uiˇ taˆ la ve yoˬ. Awˬ nyi paˍ k'awꞈ viˉ paˍ k'awꞈ la leh bon hkawˇ yaw tuˬ awˬ pon law ve pa leh awˬ nyi paˍ kaꞈ k'awꞈ g'uiˇ la leh po taw awˬ viˉ paˍ beh k'oˆ a leh, a viˉ paˍ-oˬ ve, ngaˬ viˉ baˆ hpehˇ laˇ mehˍ. Ngaˬ k'o nawˬ aꞈ nyi maˇ g'a leh hkui lo k'oˍ lonˉ k'ehˉ keu a ve kaꞈ nawˬ k'o ngaˬ hk'e taw taw haꞈ ve law, cuˬ lonˉ hk'a dehꞈ te laˇ ve law k'oˆ leh g'awˬ k'uˉ daꞈ leh, hk'e te leh hawˍ daꞈ k'ai ve yoˬ. Nehˬ maˇ awˬ moˍ awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo co te piˇ tuˬ loˍ ve hk'a nyiˇ maˬ cawˬ le. Nawˬ hui htaiˇ le paˇ loˍ naˇ ne le, teˇ moˍ leh teˇ moˍ le, teˇ moˍ leh teˇ moˍ awˬ kaˍ lehˉ lo co te tcuhˉ piˇ tuˬ hk'a nyiˇ maˬ loˍ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ yehˬ leh teˇ yehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lehˉ lo co te tcuhˉ piˇ tuˬ ve hk'a nyiˇ maˬ loˍ le. Hk'awꞈ suhˉ suhˉ k'o chi ve te a k'oˆ ve le, chi ve taˍ te a k'oˆ ve le. Teˇ hk'awꞈ Facebook hk'awꞈ sa taˇ hk'aw tawˆ la mawˬ a leh, ngaˬ hui ASEAN mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi passport maˇ loˍ mehˍ, visa maˇ loˍ mehˍ. Ha lehˬ ha k'a te toˇ g'a tuˬ ve k'oˆ daꞈ chehˇ bawˬ ve yoˬ le, mvuhˇmiˬ chaw uiˍ leh oˇ hk'e awˬ hk'aˇ gu chehˇ-oˬ ve yoˬ le. Hk'e a pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui bon chiˇ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ peuˬ. G'uiˬsha leh miˬguiˬ chaw yaˇ cawˬ vuiˇ daꞈ jaˇ-oˬ. Caˉ daꞈ tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ teˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hkanˍ pfuhˇ la leh yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, coˬ lonˉ chi teˇ maˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha tcuhˉ laˇ ve awˬ yanˇ yoˬ le. G'uiˬsha nyi ma tcuhˉ laˇ-oˬ teˇ hkawꞈ le. G'uiˬsha tcuhˉ laˇ-oˬ ve pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha nyi ma miˬguiˬ chaw yaˇ hk'aˬ ma haꞈ jaˇ law le. Nyi ma k'o G'uiˬsha hpawˇ lo maˇ hpfuhˆ nyi-o ve yoˬ k'oˆ a ve htawˇ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve meh coˬ lonˉ te tcuhˉ laˇ-oˬ law mehˍ. Toˇ a veuˬ, toˇ a veuˬ, a viˉ teˇ hpaˍ. Chi leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon a hk'e le G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw leh, ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh a veuˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ nyi ve caˇ htaˇ g'a mawˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'euˆ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a-oˬ ve chaw chi awˬ g'euˆ yaˇ le. Hk'e k'o awˬ g'euˆ yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ g'a nawꞈ cawˇ ve chi shehˆ shiˍ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aw taˍ Liꞈ hpu k'o nyi nyi le. Awˬ g'euˆ yaˇ yuˬ law k'o htaiˍ hk'awꞈ g'a ve awˬ g'euˆ yaˇ, awˬ g'euˆ yaˇ awˬ hk'aw lo g'a nawꞈ cawˇ ve awˬ lawˉ peuˇ naˍ chi daꞈ ve awˬ ceuˬ, daꞈ ve hk'a peu-eˬ. Nawˬ a shu g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon le. Hk'e k'o daꞈ ve awˬ ceuˬ, nyi ma daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ. Awˬ g'euˆ yaˇ awˬ hk'aw lo g'a nawꞈ cawˇ ve lehˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ yoˬ mehˍ, daꞈ ve awˬ ceuˬ. A suh teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ yaꞈ goˬ lo k'awꞈ la taˍ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ teˇ miˬguiˬ lonˉ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ hk'a peu-eˬ hk'aˬ ma gaˬ la le k'o, 1500, 1518 g'aˇ, 1518 g'aˇ ve yaꞈ goˬ venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo cuꞈ daꞈ leh bon pehˇ lonˉ te ve yoˬ. Yawˇ te chehˇ kuiˬ ve kanˉ awˬ lawn hto maˍ, chi te chehˇ kuiˬ ve kanˉ awˬ lawn hto maˍ leh, ngaˬ hui mvuhˇ peˇ nehˬ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ gaˬ jaw ve a shiˍ k'ai leh, teˇ kaˬ le ca guiˇ maˍ piˇ leh le, ha lehˬ ha k'a ngaˬ hui g'a te taˍ ve yoˬ. Hpaꞈ tuˬ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, bon yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, bon yaˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ a pa leh nyi ma pa la leh, iˉ kaˆ tuˬ leh bon yaˇ te la ve hpaꞈ tuˬ lonˉ maˇ jaˇ mehˍ teˇ hk'e le. Oˇ ve chi a htaꞈ ma le, nyi ma htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ g'euˆ ve awˬ shiˍ teˇ maˬ shu awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ chehˇ ve law vaˬ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba chehˇ ve law vaˬ, chi ve a henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Hk'e leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ chaw hteˇ ve cawˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te maˇ g'a ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw G'uiˬsha heuˆ gaˇ. A htoꞈ ma pa leh nyi ma k'awꞈ tiˉ te chehˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve, yawˇ htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ paˍ yaꞈ k'aw gu ve k'oˆ loˬ naˉ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ a cuˇ leh yawˇ htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ paˍ bon maˍ ve, k'awꞈ ve yaꞈ k'aw hteˇ te, hk'aw mvuh lawˬ naˉ ve teˇ hpaˍ hpiˍ le te, naˆ neˬ lawˬ k'o haˉ k'o cawˬ ve kaꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon te, a htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le. Maˇ maw maw k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ chi a pa leh ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ k'awꞈ k'ai ve lawˬ hk'oꞈ haˉ hk'oꞈ ve naˆ neˬ le, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ chi hpiˍ le maˇ te ceh k'o, shu htaiˍ hk'awꞈ ve mawˬ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, nawˬ k'awꞈ tiˉ te a piˇ la mawˬ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ yaꞈ kaˇ htiꞈ daꞈ hk'e jaˇ ve chi yoˬ, k'awꞈ tiˉ cawˬ leh k'o yaꞈ k'aw le. Oˇ k'awꞈ ve chi oˇ paˉ laˬ ve maˇ mawˬ ve yoˬ. Chaw paˉ lo kaˇ hkiˬ aˉ nyi shaꞈ naˍ taˍ kaˇ g'aꞈ peu laˇ ve gehˬ jaˇ yawˇ, ngaˬ k'o hkiˆ jaˇ k'o maˇ heˆ heˆ tiˉ k'ai ve dawˇ maˇ heˆ law, yawˇ nawˬ hui chaw paˉ chaw paˉ tiˉ k'ai ve law k'oˆ ve le. Ngaˬ hui hkiˆ jaˇ oˇ nyi shu laˬ shu laˬ dawˇ ve k'o nyi ma hk'aw maˇ heˆ law, nawˬ hui k'o nawˬ hui cawˇ a ve law le. Hk'e k'o teˇ mvuhˇmiˬ awˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kaˇ htiꞈ daꞈ hk'e ve hk'e ve naˉ yaꞈ k'aw k'awꞈ jaˇ k'oˆ ve chi k'ehˉ k'oˆ ve teˇ hkeh laˬ-o teˇ hkeh k'awꞈ baˆ g'a chehˇ ve naˉ ne le. Hk'e k'o nehˬ maˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ ehꞈ cawˬ chehˇ k'o, oˇ shu htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ ve chaw, chi htaꞈ mawˬ maˇ g'a k'o mawˬ pawˍ e maˇ g'a ve le. Oˇ ve htaꞈ gu tcuh ve yoˬ teˇ ceuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh nehˬ maˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'euˆ yaˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chaw chi hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ chi awˬ tehˬ awˬ na ve ceˇ. Awˬ tehˬ awˬ na ve, awˬ kehˉ maˇ heˆ naˉ. Maˇ hkawˇ awˬ kehˉ k'o a tuˆ k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ piˇ a ma le meuˇ ceˇ tuˬ a tuˆ teˇ g'aˇ cawˬ ve le. Yawˇ a tuˆ meh a htoꞈ ma te chi ve chaw htaiˇ maˇ heˆ ne a tuˆ ne hk'e k'o, htaiˇ ve ca laˬ ve jaˍ paˍ ve ca laˬ kaꞈ yawˇ maˍ piˇ a k'o a tuˆ tiˉ hpehꞈ ve. Hk'e te leh meuˇ gaˬ leh a tuˆ awˬ kehˉ hpehꞈ naˉ oˇ ve chaw le. Awˬ kehˉ hk'e k'o nehˬ maˇ chi hk'awꞈ awˬ kehˉ, awˬ tehˬ awˬ na ve leh awˬ kehˉ chi ve a fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ tuˬ loˬ. Yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ teˇ maˬ k'oˆ maˍ laˇ le. A paw shiˍ nawˉ e ve daꞈ jaˇ ve chi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ te laˇ k'o awˬ tehˬ tehˬ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve. Awˬ tehˬ tehˬ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve a paw shiˍ teˇ shiˍ shaˉ e laˇ leh hk'a dehꞈ teh a taˍ chaw, teˇ kawˆ G'uiˬsha hpanˍ leh tawˆ la taˍ ve a paw shiˍ kaꞈ teˇ shiˍ hk'a shehˆ ve shaˉ e laˇ leh cawˬ kaˬ lo teh a. Nyiˇ shehˆ nyi gaˬ ve hk'aˬ hk'e le. Cawˬ kaˬ lo yawˇ hk'aˇ yawˇ tawˆ la ve chi nyiˇ shehˆ nyi gaˬ k'o a paw shiˍ chi meh ve mehˍ shiˉ e te leh meh ve. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ te ve oˇ ve ceh, awˬ hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ hk'aˬ nyiˇ ha hk'awꞈ gaˬ kaꞈ maˇ meh puiˉ ve le. Hk'e k'o chi chaw yaˇ te ve daꞈ jaˇ ve leh chi tawˆ la ve a paw shiˍ cawˬ kaˬ lo meh la tuˬ te ve nehˬ haˉ mawˬ maˇ g'a ve awˬ yanˇ gaˬ k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ meh laˇ tuˬ te laˇ g'a ve kanˇ paˆ oˇ ve chi ngaˬ hui mawˬ maˇ g'a k'oˆ ve. Chi ve yoˬ, chi ve yoˬ le a viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi pa taw nehˬ maˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na awˬ g'euˆ yaˇ yuˬ law k'o, G'uiˬsha awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ aꞈ te leh mawˬ g'a tuˬ ve teˇ maˬ chi nehˬ maˇ awˬ hk'aw lo g'a te tawˆ ve yoˬ le. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa leh shu G'uiˬsha htaꞈ shiˍ piˇ. Nawˬ g'a ve awˬ bon aꞈ pa leh shu awˬ bon g'a hkanˍ caˇ piˇ. Ngaˬ g'uiˬ Aˍbraˍhanˍ k'o naˉ ngaˬ awˬ bon naꞈ leh miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ bon te piˇ ve yoˬ. Ca leh G'uiˬsha nehˬ maˇ bon naꞈ ve chaw nawˬ awˬ pon yehˇ mehˍ tuˬ ve maˇ heˆ mehˍ le. Biˬ duˬ awˬ hk'aw lo keu teh tuˬ ve maˇ heˆ, awˉ baˬ awˬ hk'aw lo ca suˆ a tuˬ ve maˇ heˆ. A chi ngaˬ yaˇ cuˇ duˬ ce kaꞈ suˆ a piˇ a veuˬ k'oˆ leh oˇ hk'e teh leh yaˇ cuˇ duˬ ce a, a ma le daꞈ ve hpu lawˇ hk'oˆ lo ceh tiˉ mui caˇ tcuh k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ ve teˇ shu awˬ bon te tuˬ awˬ pon mehˍ le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ bon maˇ g'a ve hk'a biˇ cawˬ ve, yawˇ bon maˇ g'a ve chi G'uiˬsha bon maˇ naꞈ la k'o nawˬ aꞈ naꞈ laˇ-oˬ ve awˬ nawˬ te caˇ k'awꞈ k'awꞈ te hk'e k'oˆ ve le. Hk'e ngaˬ hui mawˬ maˇ g'a ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ chehˇ ve chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 97 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ tehˬ 11, 12 awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh g'aw taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi caˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve daꞈ kehˬ ve chaw hk'a peu-eˬ ceh tiˉ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ gaˬ laˇ g'a ve yoˬ. Maˇ miˬ paˆ shaˍ hteˇ lonˉ teˇ hpaˍ peh jaˇ. Nawˬ hui kaꞈ hpehꞈ gaˇ jaˇ hehˉ, taˇ hpehꞈ gaˇ le. Nyi ma maˇ sha ve. Hpu shi awˬ peh jaˇ shaˍ hteˇ lonˉ te a ve yoˬ. Shu geh tawˆ a gaˬ, shu geh kaꞈ k'ai a hpehꞈ. Yawˇ a hk'aw lo chehˇ k'o, yehˬ miˉ kaꞈ laiˉ toˆ laiˉ toˆ shaw g'a keu te ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ awˬ baˬ hpawˇ lo hk'a zehˇ g'a shaw tiꞈ laˇ ve. Hpehꞈ haˍ jaˇ ve teˇ maˬ chi awˬ kaꞈ dawˆ leh aˉ k'aꞈ yehˬ k'ai kaꞈ awˬ taꞈ pehˇ awˬ hkuiˉ poˍ g'a awˬ yehˬ miˉ hk'aw g'a k'awꞈ shaw a sheˍ ve awˬ le. Hpehꞈ gaˇ la chi hk'e ve le. Chi hk'e hk'e maˇ hpehꞈ gaˇ naˉ ngaˬ le. Hk'e oˇ ve aꞈ pa taw leh aˬ ma k'oˆ gaˇ le k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha nehˬ maˇ awˬ bon naꞈ laˇ ve k'oˆ ve cawˬ shu aꞈ bon te tuˬ awˬ pon yoˬ mehˍ. Nawˬ aꞈ pa taw leh shu awˬ bon g'a piˇ, nawˬ aꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha nehˬ aꞈ aˬ htoꞈ ma yehˇ chehˇ ve le. Chi ve kaꞈ ngaˬ hui g'aw taˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw g'a mawˬ chi htaꞈ pa taw leh ha lehˬ chehˇ-oˆ. G'uiˬsha te taˍ peuˬ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh a veuˬ. G'uiˬsha te taˍ peuˬ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh a veuˬ. Chi hk'awꞈ ngaˬ hui ha lehˬ a k'a venˇ paˍ paˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ laˇ leh hk'awꞈ zuh bon pehˇ te ve yoˬ. Hk'awꞈ zuh bon chiˇ mvuh pehˇ te ve yoˬ. Ngaˬ hui bon chiˇ mvuh pehˇ te chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui aꞈ te caˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e shu aꞈ k'awꞈ caˇ leh pehˬ piˇ k'ai tuˬ awˬ pon le. Ngaˬ hui te ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ zuhˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon g'a mawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ a veuˬ. G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ, G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ peuˬ. Ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ ve bon teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ceh tiˉ tawˆ la piˇ a veuˬ. Shu mawˬ maˇ g'a ve k'awꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh shu nehˬ maˇ mawˬ a kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a piˇ tehꞈ, yaꞈ nyi g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ.